Kuv cov phooj ywg, lub sij hawm no peb mus teb los txog ntawm no na, txog ntawm lub qab hau no, pom lawv cov me nyuam yaus los yog leej twg ua tau ib co lub dab tsi no ne. Lub kiv kiv no tsis tau paub thiab. Lawv mas kuj txawj ua tau zoo nkauj kawg thiab na. Lub no yog lub thib ib na, ob lub, lub thib ob thib peb nyob rau tom no na. Lub no lub thib ib lawv muab txoj xov no ua tuam cev los ua rau lub no na. Lub no mas lawv tsav muab txoj xov no hu dej no mus txog lub tom no na. Ob lub nyob rau tom no na, peb mus saib saib zoo li cas yom. Kuv tej tod los rau lub no, mam li tso los rau lub no na, lub no lub thib ob na. Lawv kuj muaj tswv yim kawg na, ua tau zoo nkauj kawg li os. Ho ib lub nyob rau lub pem toj no, lub pem no lub thib peb na. Kuj, tiam sis lub pem no nws kiv tsis tshua muaj ceem, dej los me zog lawm. Lawv mam tso dej lub no mus rau lub no, thiab lawv tso dej tod los rau lub no. Lub no nws kiv ceev thiab. Ib lub nyob nram hav no thiab na, tab sis mas lub nram no nws tsis kiv lawm. Me nyuam yaus khoom ua si na. Hnub no ces me nyuam yaus tuaj yug nyuj no, tuaj saib nyuj ntawm no. Lawv tuaj ua si, tsim tau tej no zoo nkauj thiab, txawj ua tau thiab na.